Welcome to Uphikelela podcast engqindilili. Ndiyavuya ukufumana wena ubelapha. Kudala sithetha ngale podcast. It's been years. Yes, it's long overdue. It's been years. Welcome to apha ke. Namhlanje siphethe uSisimbali Zansi, abanye bathi Nqonqo. Isigqiba igama kaNqonqo. Xolelwa. Oh wow. Nqonqo abanye baninzi abacinga bayalazi bathwenda uNtombo Xolo or ini but ligama kuxolelwa lizokuxolelwa la Nqonqo sisiteketiso sokhula sasekhaya abantu abandithandayo abandaziyo base friends zam then umbona ngala Nqonqo then umuntu wesikolo ke ngoku yaba nguxolelwa okanye umbali. All right. Yes. Welcome to podcast yethu. Thank you for having me. Yeah, cool. Yeah, I'm quite excited to be here too. You mnake okomane You know, for the longest time, ndiyafuna senze lento. But when I was thinking bangabana conversation yethu izawuhamba njani izawuthini, I realized ba inkulu into sayenza. You reckon? Yeah, no, inkulu kakhulu because into bendizicinga ngiqomba even nam ndinomdla wezezinto. So I can't wait for buses unpack and then siye ngazo, si share nje relaxed ngolu hlobo. I think this is what I like ukusebenza nawe. Your energy, your excitement, and your vision, ne? And ukubonile ke ezazinto ubumana uzithetha umana uzozisebeza man sithi how about senze lena ndikubone uyenza and uyenza with such a vigor ndiqonda bajonga. I appreciate that. Ndikubonile usenyuka ndisenyuka nawe nje bunyuka and it iyasimotivate nathi and simotivate nabantwana bethu nabanye abantwana balapha ezijimini ngawe. Oh wow. You may not know that. You know the books, everything. In fact, it's not about you. But yeah, I want to say we appreciate you and we appreciate even the energy because it rubs off. No, ndabulela kakhulu. So umuntu ke ngiyaqala ukubona. Yabo? Yothuka. Hayibo, asikwazi umngqulisa ke. Utatam ke khumbula kudala xa incokola nomuntu kubekho umuntu ongamazi ufunulwa. Thina ungamazi. Hey uthina ungamazi asikwazula kule game. Yeah. So for those abakubona for the first time, ndiyabona nje ubaphe into bangabana umbali uzalelwe phi, ngokhulele phi, ungowaphi. Just nje usiphena lonto leyo. Ndizalelwa phi eBhayi? Binary siyafana. Siyafana sizalelwe apha sakhulela apha but singabantwana abanekhaya elisengqushwa ePhedi eGorha. Okay. KwaLibalele. But ndizalelwe kwaZakhele. Sakhula kwaZakhele sayongena Phakama Masibambane, you know, sikhulela phasi ngabantwana baqhuba ibhayisikile, abantwana badlala i-netball, abantwana ndikhule ndingutomboy kahle kahle. All right. Ndikhule ndipha kwaza space xa iboys zihamba zidlala idixie, ndipha kulandela disc naso. Uba ngaba kuyabaleka ukubheka eCarbon Black. We go to eCarbon Black and we ayazi ba xa kubuywa late. Akukho ntombazana okanye boys uba uyashiyeka uyaqomba kuzaba mnyama. Bamawusheke ngasemva so ufune kuleqe eziziphambi kwakho. So sikhula ke ngolo hlobo and ndiko zandu zezibrukhwe ke ilokho endibana nazo ngokaphe ekukhuleni qonda ba you know what ingathi ndiyangena kwelicala liyandifanela nalo yo. Yeah, but then ndangena nezanto ze beauty contest nentoni ndakana yazumisa sizaza mamile ke so undawo nesite ukhulile indawo nesite kwaZakhele eDaku you'd say Daku says kulendlela ngoku ilandlela ibheka eMotherwell uthi mhlambi xa usiya ku M17 right on the main road singabantwana bapha sijongene netha at least asizimelanga kakhulu. Okay mna ndikhulile noBathana. Hayi ukufuphi kufa. So phanga kule ndawo kuyo ndine cousin apha ngaseBhoxongo khona la ndawo engathi izawuba sisibhedlele okanye ntontoni. Okay iyavandalizwayo ngoku. Yes indlu yesibini kanye yesithathu pha umeme wayithanda ibhola. Sesalamtu. Yeah wayithanda ibhola umeme. Yeah i-cousin yami. Hayi ke thina sikhulele kwelacala leSantos. Okay. BesiyiSantos thina. Phaya nothing kwelacala lingapha bi-young romance kwelicala uthetha ngalo. Okay. Yeah, but ke sikhula pha. All right. Mamile ke ngoku yazi utachile phakla summary yakho yokuvula into bangabana ubusithanda isport.
ubuthanda udlala izinto. Ndiyafuna ke ngoku nje into bangaba nexesha esipha esikolweni ephakamisa I think umentionile yona. Yeah. Uthe phakamisa yes. Ngeziphi subject ubuzithanda phayana at kla age It's Nathaniel Pamela. Okay. Beniwumuntu mna I loved the maths. All right. And when I was still here, because then I moved, Okay. beniwumuntu maths and economics. But nafumanisa okay, what do I want to do? Oh. Then ndazixelela into yobana later, I think grade 12 Okay. or your standard 10, Sure. I wanted to be a lawyer. So the suggestion was that manenze history. So Okay. kwafuneka ndoqala history pa Okay. because okay, you want to be into law, so get into this space, say history, ufunde, uyazi imvelaphi, uyazi intoni, because kufundwa kokoko pa. Sure. But then xa ndifike esikolweni I did not do that. I did BA straight qala. And ndenza ke your industrial psychologies nani. But ke I'm not andiphandulileyo ngoko. Isport esikolweni sidlalile. Okay. Sidlala ngela xesha i-netball. Sidlala i-netball, i-volleyball yayisafika, and then ibe yi-soccer, yamantombazana, then uba ngaba mna kuthiwa ikhona into endingayidlalanga esikolweni andiyazi. Uba kuthiwa kuyabalekwa, uba kuthiwa ndingu-captain ke ngela xesha kuzo zonke. Uyalidisha. Ihlobo endiqave ngalo. Ndinandaba kuqava kayo kuba tshatsha kwaye noba mahluko undawoni phakathi kokuphapha nokuthini, but bendipapela izinto ezanto zirayithi laa nto ifuna uba ndibe phambili, ndifuna uleader, ndifuna uba phaa. Alright. So mamela ke ngoku ubethile apha esikoleni wanomdla into yoba ihleli kuyinto yoba you want to be a lawyer. Yayivela aphi loo nto? Who inspired you okanye into leyo kwenza ucinge ngaloo Not profession? really, because you're looking at the professions. Okay. Ujonga mistress apha esikolweni uqonda uba Okay. yo isilingi yabo inantsi ikufuphi, because Okay. ufika kwabo apha esikolweni iphelele apho uzawuba ngutishara, ube ngu-HOD, ube ngu-deputy, ube ngu-principal. And ke ngoku there can only be one principal esikolweni Okay. or one deputy. Alright. And then HODs zimbalwa. Ziyabaleka. Otherwise wena ufika kwakho nje so usesilingini until kubhubhe aba bakhoyo. Hayibo. So I don't want to be a nurse because Okay. ndinamasikizi wezazi into zinjani. Ndi-strong for boxing funny. Hayibo. But when ndinamasikizi kaloku andifuni ubona mntu uzawuhlatywa athini na. Mna I would rather watch a fair fight. Even nangoku I would rather estratweni xa besilwa ngamanqindi ndibalalani bayekeni. Okay. Bayekeni bavana amandla, bahluzane bazorespectana. But once kube kuyimela ke ngokunegani, then I have a problem. No, ndakho. So azanifuna uba yinesi. All right. Now andifuna uba yitishara. So the best is to go this side. But then xa ufika ngoku e-tertiary ufika zininzi ngoku ezi zinto, niyachuza nibaninzi, kukho i-HR, kukho into qoma okay masesisenza lena kwa industrial psychology leyo awuyazi uba iza kusaya phi incam. Because akhange ube nayo la orientation nalaa nto yoba ngaba ninikwe la guidance yoba ngaba when you're doing i-subject ethile uzawuthi uthi but uzibona upha but But okusalayo uya kweyiphi usesikolweni. ngoku inansika after matric? Uya kweyiphi ngoku? I went to a Western Cape, Oh. the University of Western Cape, eBush. Okay. So that's where ke ngoku I did my junior degree. Uyahlala ke uphole uhamba udibanisa wenze ke lo degree yakho, and then uhamba udibanisa subject uqoma ingathi ngalula le ngathi. But later in life then you realize ba this is what I want to do. Okay, le industrial psychology ifuna nithini, so go back to school. Ndifuneke ndiyophangela after doing a junior degree and wenze honors zakhona mhlawumbi. But then ke ngoku uzawuphangela njani? Because ngoku umsebenzi awukho, umsebenzi unqabile. Then no, instead of ndihlale elokishini ndingaphangeli, mandenze i-higher diploma in education, because kulula ungena ngapha kwa-teaching. But if uzawungena ka-teaching uzawu-underpaywa as a graduate, because asinidi izi-degree zakho apha. Okay. Apha sifuna i-method yakwa-teaching. So uzawudlulwa ngabantu baserhubusana, abantu base-LSebe, abantu ba-colleges kodwa zeland, ube wena umisa nge-degree. So ayisebenzi i-degree yakho apha. Okay. Because sifuna u-impart the knowledge that you have, and when you don't have the skill to impart. Okay.
So what I did ke ngoku ndenza i-higher diploma in education for 1 year. Okay. So i-postgraduate. Sure. Then ndifuna umsebenzi ke ngoku. So ndinqathile ke ngokuba ndingafumana umsebenzi ngapha kwa teaching or ngapha noba ufumana ithini na noba i-HR noba intoni na kweli cala kodwa, but okay fine. Fortunately for me, I did not even take long because the school esibenaba kuso esibebeyazi into yobana bayazazi bangaba what I did as a student. So they wanted me to come back ke ngoku. Now I went back as an educator. Then ndaphinda ndaqala kulaa ndawo bendiyeke kuyo, back to the gym. Ndathatha sonke ke ngoku isikolo bendijimisa bonke boys and girls, kuba kuthiwa zi-athletics, kuba kuthiwa yintoni, netball, volleyball, this balapha sabajimisa bonke ndijima nabo. Yo. So ayikabikho ke ngoku into ye-boxing as a business. Alright. But ikhona i-boxing as i-sport esikhoyo kulaa nto uba kuzawubekho iklasi ethile mhlawumbi kujinyelwe kuyo babhoxe bathini babe netishara ethile phaya bahoyileyo. But mna ndifokase kwi-volleyball, ndifokase kwi-netball, ndifokase kwi-athletics. Ngesiphi esi sikolo, sorry? Nathaniel Pamla. Yiphi Nathaniel Pamla? Nathaniel Pamla sePedi, sisikolo esikhulu. Oh, okay. Sisikolo esikhulu. Oh, all right. So yeah. So we need to go and visit. We need to go there. I-products akhona ngabantu abaninzi abasiphetheyo kakhulu aba-prominent ngoku abaphume kwesa sikolo bengabantu abaserious kakhulu kangabana ngoku i-pass rate yabo even ye-matrix they do get about 90 to 100. Yeah, bapha basa-maintain standard. So beyond that, nda-identifywa by there was a program eyayize ne-Australia, Aussisport. Okay. So they identified educators that are into sport, people that they can train. Ukwenzela bayo-trainer the teachers and the coaches kwezi zikolo zonke kwela cala le-border region. Wow. So I was identified as one of those. This is now after how long ungenile ke ngoku? I mean, sure, about a year or What? so. Because isikolo sam with the students okanye abantwana babedlala, they were excelling, they were the best. Babenganaso isikolo abadlala naso. Whether i-rugby, amantombazana, i-netball, i-volleyball, into babe fit because I made sure into ba fit. Because ndikule nto yojima nabo and ke ngoku ndifika ndisemncinci nam apha, in fact ndilingana nabo nje bandifika apha. Xa uthetha ke nge-teaching ke ndiye ndicinga napha kuyizo azikho ngii-boys ezifuna uthatha Hayi i-chance. kaloku obvious lo qha ke kwakumandi ngelaa xesha at least babesenayo laa ndawo yo-respect beqonda Okay. uyawuva laa milozi xa ugqitha ba kama yeyi Andibetha abantwana. but then baza kuxelela koku xa sebephumile uba yu miss Hayi. yu wena Tyhini, usengumntana. yeyi Tyhini. but ufumanise uba abanye yeyi mhlawumbi ubashe onyaka ama yeyi nina Khona nobangobhuti ewe balapha. khona bangobhuti balapha xa kufuneka uqine ke ngoku ube you know. Yes. So but it was nice ke ngolo hlobo babe ke ngoku bendirespecta because of Sure. the way bendibatreatha ngayo and uhlobo endibakhathalele ngalo and nabo bezibona into yobana ngapha sisesikolweni sine-extra classes zethu siyaziqhuba and bayayazi anyanzelekanga. Ngapha it's your extra curricular, ndim nabo nesport. Okay. Dala bemkile abanye ootishara ndisheke nabo apha siyajima. Wow, man. So now xa sikule nto ye-Aussisport Okay. phaa ufundiswa zonke ke ngoku i-sporting codes. Your touch rugby, your cricket, boxing, everything. So ufuneka ube ne-skill ke ngoku so yazi into yobana this is how you play as a sport, this is how you coach, this is how you train abantwana. So now this is how you train the coaches. You know, so now you use the knowledge that you have received as an educator. Okay. Which means la higher diploma in education where you learn how to impart a skill. Sure. So now because funeka uyoteacher aba coach Sure. uba ngaba bayo trainer abanye abantwana esikoleni in all sporting codes. Wow. Which means akho nto ungazoyenza. Yo. Nizazenza zonke from 5 o'clock in the morning nina nivukile mhlawumbi iholiday yesikolo sometimes sise-40 amandla yabanda abrown uyavasa uthi ogqiba niyotya niqale ngetheory
uba niqalanga nge-theory mhlawumbi ngezomini kuyabanda kuthiwe straight ebaleni ni-exercise into ogqiba ke ngoku ngapha yi-rugby usuka kwi-rugby niya kwi-cricket usuka kwi-cricket yi-netball usuka kwi-netball you know your basketball zonke. Isekhona le program? No, ndayigqibela ngelaa xesha andisayiboni ngoku, but it was a beautiful program because thina yasifundisa yonke laa nto and ke ngoku xa uthanda isport I mean it's universal language, it doesn't matter where you go and ke ngoku yasinazo nee-chances of going abroad sihambe siyofunda siyothini na but laa nto uba uzisazixelela uba ndisekhaya ndisafuna you know apart from imparting iskill but mhlawumbi useneza fears zoba doyika uhamba ndithini but abantwana bangoku bona ngoku hayi and ke ngoku the world is their oyster and ke ngoku bayijonga abazulisi baba phaa akho nto bayoyikayo because sibafundise njalo thina ke ngoku sisabuya kulaa era ye-apartheid usacinga kayithuba yeyi ukuhamba yayinto bayidibana noba ye-exile. Exactly. So uyacinga uba ndizawubuya njani okanye ndizawuphatheka njani phayana yonke laa nto but yeah no sisport ke ngoku. Okay, so ngoku apha sendiyibamba ke ngoba sihamba njani yabo sendiyibamba into yoba siyile bush then from ebush senza le higher certificate then sangena Esifieldini. so but xa singena apha in terms of his subject are we enjoy yona more than ba usenza ubatisha ntona abantwana? I was teaching English esikolweni. Okay, all right. Bendi-enjoya ke because imandi language. Yeah. So uzabafundisa ke ngoku kunzima ke mos abafundi maphepha abantwana bethu bala macala as the novels the magazines so funeka uba encourage ke ngoku then it means funeka uinteract-ile nabo and funeka uba encourage to speak the language. Oh, wow. And then ke ngoku uzongena ke ngoku ngaba ii-tenses ii-verbs intoni na but before that ba encourage abafunde bathini but I soon realized into yobana ndiyayithanda what I'm doing apha kubo eclassroomini but for me as a person ayikho apha endisakhona ndiphelele apha eklasini and ke ngoku kufuneka ndilinde kusweleke u-HOD okanye kusweleke u-deputy principal okanye uprincipal so uzawuthakatha mos uzabagqwirhi akuba kade abhubha uprincipal uzathini so ndathi phuma it took me 4 years. I was like no uhlele how long? No, it took me 4 years then I realized that no Uma uzibambe ungade uye phaa because there was nesipili. In any event I was not there to stay. It's just that ndaphela ndi-enjoya the learners. Okay. But phayana ndandisiya kwi-interim uba ndisithi whilst I'm busy looking for a job but ke ngoku the intention was that I'm going to go back to school. Okay. So going back to school meant into yobana okay I wanted to do fashion designing at some point. Okay. Ngenhliziyo yami yonke I was like I want to do fashion designing. Andiyaba namdla uphele phina but whilst ke ngoku ndisesikolweni apha kuba I think 2 years into teaching I went back to school. Ndayokwenza apha eNelson Mandela. Ndathi okay civil engineering here I come. Oh, wow. Xa ngoku I'm not sure you're right uba ngaba ndibeke yeah but yeah khona banondizayo no so but I did not resign. All right. Emsebenzini. Okay. That okay mhlawumbi ndizawukwazi ukwenza ndijagulishe okanye mandikhobe ndibamba ezinyanga ezintathu ndithatha i-leave nyana mhlawumbi phinde ndizawupart-time ndithi no ndabona ayenzeki because now bayandikrobela ngapha okay because kaloku ndingulowa all over. Yes, and kuyabonakala xa ungekho. Kuyabonakala ngokandikho and mna no ndikwi-sick leave ngapha mna ndiyafunda ngapha mna ndiyafunda kwacaba sisi iyavela and kungoku uzawuphuma sowuphuma rongo ngoku apha kwarhulumente so better uyaresigna and uqhubekeke okanye ubuye. So I was like okay mandingaveli ndiresigне ngolu hlobo let me go back ndaphinda ndabuyela ke ngoku yamandi ke for the learners because kwaphinda kwabamandi ndaqhubekeka nabo for ndawugqiba laa nyaka I think ndagqiba just laa nyaka okanye laa nyaka nonyaka olandelayo but then already ke ngoku sendiyazi into yobana no I don't want to be here but ndiyafuna uba nabo kwisport but andifuna uba lapha then that's when I went back
to school. Then I went to a CPUT now. I went to a Pentech. Oh, okay. Then to do human resources. Then a Pentech, whilst I was doing human resources, major yethu labor relations. Okay. Hence, ndaphela ndiyosebenza ke ngoku eKurhuleni after that as a labor relations practitioner. I didn't know. Yeah, hayi ndiyabuya phaa karhulumente. Okay. Ndiyodlula phaa. Okay. So I went back to school, Cape Town still, ndayenza ke ngoku lo human resources, yeah. Then after that, I went to Joburg from Cape Town. Joburg, obviously you're looking for umsebenzi. Joburg, yeah, there's a lot to do. Xa ufike Joburg, ngapha kukho izinto ze casting agents. Uqonda uba okay, mhlawumbe ndinga-actor, mhlawumbe ngabe imodel, mhlawumbe ngiwenza interviews ze-adverts. Yonke laa nto. So you try everything. But it was not easy. It was not a plain sailing because one, now you have to downgrade. Okay, lifestyle. Because lifestyle. You are in Joburg, nansi life, and kuduru apha, even indawo zohlala ziduru, traveling, indawo zikudelene, but abazali ngapha ndibuya efieldini beniphangela. And then I went back to school. Ubancedisa somehow. Benibancedisa. Now ufuneke ngicime yonke into ipolicies zabo ne-stress ngoba if anything happens andiphangeli ndiyekile. So when you get some job inyani encinci, you uthumela imali fast endlini. Awuthi uba uphangeli. Okay. Segoli. Besenze nje sisegoli. Usegoli. Jonga uyahaslisha. Ulale kukozaphiwa ebhedi kwakuthiwa zi-futon zathi zama-China. Ezabhedi zi-flat. Hayi besiqala kwezabhedi. Uthi ogqiba ke ngoku kubekho ezi bean bags. Zikhawutshi zakho. Zikhawutshi zendlu eziphelele ukuthi. Jonga zibenhle. Uphelele apho ube ne room divider nyana. Yo room divider zangathi zi-pipes ezimnyama. Bona nge-pipes ezimnyama. Uyabeka i-TV yakho phaa enegubu ubeke i-system yakho phaa mhlawumbe aba-techniques babengene i-CDs eziyi-7. Hayi ke uyiklokile life ugqibile. Nazi isitovu unembiza zakho noba zizaka-heart it's fine. Uzaqhuba. Ulala ngayixesha ungatyanga. Hayi akuzoyichaza endlini ba njengoba ndinithumela le mali mna naku ukutya uyalila. Ucinga uba ngomso ndizathini. Mna ke kulo Joburg ukuze ndibuye ngenye igame. That is sihleli it's a house where ukusherisha abantu abaninzi. Okay. So sishesha nekids. Yabo. Hey, one night silambile nenanseka lomfana sihlala kunye. Hey, umnye umfana ohlala nenkosikazi yakhe uphakile babeka kwi microwave ukutya. Hayi ndangena ku. Hayi that must papisa mchana. I must papisa mchana. Hayi nakukutya. Hey, asapapisa sahlamba neplate sabeka pha. Sava utata phayana exabana into ba akaphakelwa. Uya insista usisi bandi kuphakela utakhona iplate emdala. So ijozi ndiyazi kakhe. You learn to survive. Hayi ijozi ndiyazi akuhlekwa pha. But what I like, I think yilento ke ngoku siphela singamaxoki okanye sizinto zonke besilabelisha ngazo zonke iland because xa sifika eGoli akhetha noba ngumXhosa ovela eTranskei ovela the then Transkei ke sisky ntontoni Cape Town PE it doesn't matter ungumXhosa umntase ngoku even ke ngoku so kukho zanto zesijolo umntase baqonda hey sana ukwazi ubazi aba basalana bakuthiwa kukho umsebenzi kwabantu bani kuxhelwa inkomo mhlawumbi kuloo ndawo hey sipha ungacinga siyazana sisuka emakasazana sidibene apha eGoli sonke but ke ngoku we look out for each other then ke ngoku nofunelana imisebenzi ke ngoku then iba pha then we hook each other up but then ndiphele ke ngoku ndiba established eGoli ke ngolo hlobo adibana nenye intombazana kwakuthiwa onguNomsa Jacks I'm just forgetting ifan kaNomsa uNomsa uphangela eJoburg but uNomsa mna hooked me up nomsebenzi waseKurhuleni nabanye abaninzi waye kula position yoba yena wesebenza already ekwi-HR ntontoni so
not necessarily uba ndifaka kuye emsebenzini but uzazibona ezinye opportunities ezikhoyo that thina we may be missing athi jonga faka i-CV endaweni ethile faka i-CV endaweni ethile faka i-CV endaweni ethile. And I think mna ii-contacts zam endaze ndadibana nazo from Ekurhuleni ngabantu endabazi through yena. Ndaphela ke ngoku ndifaka i-CV Ekurhuleni, ndaphela ndiqeshwa Ekurhuleni as a labor relations practitioner. Uqala kwam, I think that was 2003. That's the year endiqala ngayo i-boxing mna as a company. But ke sijambile into yobana ndiyafuna ndiqale phi phayana, but Yes. xa ngexesha ndingena Ekurhuleni kungeli xesha ndisendi-establishe my own business kwi-boxing. Khasithathe apho ke because siyavuya into yoba usinikile into yoba ngabana uyile Cape Town ose Cape Town waya. So ngale mini uqala ngayo eJozi uya kungekho plan okanye kukhona ifriend oyakuyo. Kukhona kanalo nje umuntu acimbe apho umntana obukele lento ba angavele aye eJoburg akanandawo neyolala khona ifriend ayakuyo. Kukhona umuntu osiya kuyo specific. Like buba nabantu kaloku bakhoyo bapha ngaphambili. Ba kukho ubani ngowakho kwenu, ba kukho ubani kwakukho uMushe, kukho uJohn Konki. I remember ndaninendawo endandiqeshe kuyo inoma yayinebhedi. Okay. Nebhedi ibe nesa stove esasase kitchen sihlala sekhona. So wena uzanembiza zakho benganazi nesitulo sohlala, but ndayofika kulaa ndawo ndahlala phayana ndarenta. But I think umuntu owayenorganizele indawo phaya yayinguMushe okanye yayinguJohn Konki phakathi kwabo boyi-2. But at least I had these two people endiconnecta nabo, because you can't just go to Joburg uyawuphela use-Hillbrow, uyawuphela usenze ezinye izinto. Okay. Akho ngenziwayo ke khona. Uma into enza amabhoza ndixelela khona enziwayo pha. So ke ngoku I know i-link into yoba bukho wafumana la program where bekukho zonke iziport besenziwa. And wena growing up ubus-enjoya isport. Yabona? And bungasenjoyi nje ubuyipart yaso. Yabo? Nangoku yabonakala xa usesikoleni back phaa kwesi sikolo. And that ngoku useJozi uzawufumana ispan ukhangela ispan. Kwenzeka ntoni ethi nansi abantu bedibasa neboxing? Are you going to go watch a match? Are you meeting someone? Or dear phone in the business boxing mna? Hey phone nansi boxing club up. Yenze kanjani? Khasinike nje around apho ithini? Ayiqali ke phaa eJoburg leya yeboxing. Ndikukrobisile mosiba ngexesha ndilapha ndikhe nangena ba-miss what. Sure. Ungene kweza beauty contest uphume phaa ndizibambele kaba-1. Uphuma kwam ndiphinde ndibuyele kweza mpahla zam ze-boys, ndibe yi-boys to men. So yeah, ndiphaa kwaza space. Now ngeli xesha ke ngoku apha eBhayi kukho tata uMthoba apha. Okay. Baba nee-boxing tournaments ezilapha kooma-Feather Market. Okay. Ulwa Welcome Ncitha, noMatlala ngela xesha. And now ndizixelele ke into yobana ndifuna uba lapha nam. Okay. Mna ke ndiyayo ndiyobukela ke ngoku u-Oldbar ke ngoku usisibhawunsa ngela xesha. Okay. So whilst kusenzeka yonke laa nto ndiphaa ke ngoku mna ndiyobukela. And then umamam akekho mos umntana intombazana wayenomntana wengumama ebengusisi usisikhaya. Ungumntu yena kwayengumntu wejudo, engumntu we-netball. So ukhona apha kwiinto zesport, uba khona ke nguye ke umntu ohamba i-Feather Market kakhulu, oyayo kwi-arenas ayobukela and connected to the people be-boxing. Sure. So ndi-identifywe phaa ke ngoku noMampoyi at some point sasiphathe zabhodi. So sukuhamba phaa. Hey, round 2. Hey, kaloku it's a big deal. Uzaphuma eTV. Yes. Uzaphuma eTV ufonela ke ngoku wonke umntu, and ke ngoku ifowuni yile isendlini Yes. and ke ngoku zimbalwa ke ezafowuni sendlini ethile sendlini ethile. Funa uyazi uba kwasesikolweni uyayichaza bangaba nibukele iTV. Uzaphuma eTV and iTV ke ngoku ibukelwa kulobani, and then kubekho laa nto yoba sebizabukelwa kulobani nje i-black and white okanye itek okanye and yatshajwa ngebhetri kuba ibhetri ayikho ke unelisho uba uzozibona and ke ngoku akukho laa nto uba uzawuzirekhoda okanye. But then ke ngoku that was I enjoyed that.
nezazikipa ke ngoku ngubig deal ezazikipa sika All Park useyigqithile ke ngoku i-boxing tournament uyabona ke baba use tournamentini and and ubungumuntu obalulekileyo pha e-tournamentini. Oh wow. So Yes. I think ngalanto yokukhwela kula ring Okay. yaba nala This hlumela. is long before Joburg. It's during the time. Is it during the time as a Cape Town? Lapha PE between PE and Okay. and Nathaniel Pamela. Oh, so okay, then okay, I would sure. be there. All right. So fine. Whenever there's boxing tournaments going, ndiyayazi uba So basically we are teacher. andenzi niyantisha umntana sikolo Yeah. andizokwazi uyoba ibhodi phaa nditisha. Okay, namzama udibanisa. Ndithi Okay, kaloku so no, ngexesha no, kaloku that's why uzofika ndithi sibulela umva Dala. ngoku. Alright, Iqala apha alright. eBhayi wasindisengumntana Okay, esikolo. okay. Wasindisangena eza competitions Miss Ntontoni, Miss Yes, what Miss yes, School Ntontoni. yes. Kanye ibe yi-soccer team okanye ibe zii-taxi, you know, yonke laa nto. So kudala So, ibekekile apha. so ndimani ke ngoku xa between ezanto zeza competitions eza beauty contest ndisezibhodini uba ngaba kukho i-tournament ndiyayazi uba ndine-job for sure phaa ndiyazi uba uzawubhatalwa ke loo mali yakho ibhatelweyo but more than anything laa nto iba setivini Bapha, yes. akane nto ubuthe tshe Yes, uthi ndilindeni yes, in yes, between the yes. rounds uzathi so yeah but then ke ngoku I think the love ye-boxing apart from ntobana they would listen to i-boxing at home abazali bazawube simamele ereyidweni ugerikutse wabethu uNtontoni so simamele ko Big John Tate you listen to these things over the radio and whilst you're listening uqonda ba hey uyayibona elinqindi because uliqhelile masuqhela ukuya phayana so uyayibona le uppercut uyayibona le overarm Sisazayicacisa. you know but ke ngoku yeah uzenza clever nyana because umane usiya moswena uba pha so ingathi unolwazana but ke ngoku abantu abadala bona baya obviously bayayazi so bakuvuka ekseni funeka nivukile ngo3 okanye ngo2 ngo1 kanti le boxing izadlala ngo5 oko nihleli nilindile so but nizawulinda ke phaa xa ngeradio nimamele you know so that is where the love of boxing came from me but then ke ngoku going to the arena and getting into the ring uyibone live ube lapha kwi ring side uqonda bajonga when they exchanging as blows akudlalwa and abenze ngathi and xa esopha abenze ngathi ayingolingisa uyopha xa udumbile xa khathekile ubabone xa kuvalwa ikhathi pha uyibone ke ngoku xa kungekho zikhathi when they are exchanging blows and ke ngoku bephepha keza blows beziphelisha bethi it's a beautiful art sport and ke ngoku the art of boxing where uzawuphepha whether urolla your arm ukhusela isilevu sakho wenza njani and then but then still your guards are up funeka uprotect isisu funeka uprotect intloko yonke le nto ilapha but still funeka uphantshile now at the same time and you must know when to and then iba i-opponent yakho bangaba ivele kweliphi icala and you must be able to listen to ikona but once you're in the ring again kukho abantu abakhwazayo abathi yenza this and that you know it's a combination of his skills or you must know who to listen to and you must know mhlawumbi uba ufundiswe ntoni ejimini. I was like I love this fine but ndayishiya ke apho iphelele apho but when I went back to school ke ngoku ngeli xesha ke ngoku ndithi ndibheke ePentech the now CPUT doing HR so you learn how to work with people you learn how to treat people and then you understand abantu as a resource as a commodity and how to maintain how to sustain how to grow a business and ezinto now I identified gaps apha kwi-boxing yethu yase-Eastern Cape ndise-Cape Town ke ngoku kwelaa cala lomzonke fana but then ke ngoku sidibana no-Bramzi ke ngoku apha bazezitournamentini kulwa o-Ivan Buhlalu kukho noZolani oMakhephula oGogo Chamlambo now kulaa nto ngoku yobatshatshararha yongakwazi uthula xa ubone into bangaba how about you do this to boxers zakho because you train these boxers in the Eastern Cape which is the same thing that we're doing here in the Nelson Mandela you train as boxers zonke zibe sejimini kube mandi and babe fiti
babe i-brand. Sure. You invest kubo. Ufike enye i-promoter iba promise the world. So azixelele into yobana nansi i-future yami phaa. Kanti uthenjiswa i-dream. They selling you i-dream uyithenge nawe uzibone xa sowuphaa ba ayikho le nto bendiyithengiselwe. I could have stayed kulaa ndawo bendikuyo because it looked like i-grass is greener on the other side of the valley. Kanti no, mhlawumbi they want to use you okanye ube naloo lakha ke nyhani ufike nyhani izinto zisenzeka. So it's a dicey situation. Now, njeba ke ngoku mna ndibona le nto ndithi ke ngoku mna iibhoxer zakho because ngoku ndisesikolweni ndikule level and ke ngoku sihleli kweza tafile ngoziphezulu ndiyekile ngokuba ngula ntombi ebhodi. Okay. Ngoku ndingulo mntu usebuya efieldini. Sure. So ndiyakwazi ke ukuhlala kula table number 1, table number 2 with the who's in the boxing ntoni ingathi nathi singabantu ababalulekileyo. So you are able ke ngoku kulaa ndawo ke ngoku kuthiwa unetworker kuyo. That's where minyaka leyo ngoku in terms of ukubuyela kwesibini ePentec. kungo 98. Okay. 98, 99. All right. So ngeke ya 98, 99. Sure. Ndise Pentec ke ngoku. So ndichaza ke ngoku izinto ba why ungenzi ngolhlobo. Iboxers zaseGauteng bayanxityiswa bangena eziringini bebahle whether bazibolekiwe zanto okanye zezasejimini bayazinikwa bazinxibe bangene but bangena bebranded. Bangena bebahle bangena bene confidence. Bane boots baneentoni even their underwears when they go kwi-way in. Laa nto kaloku zii-confidence boosters azikho wakwakos yonke into ithe nca yonke into imtsotso and nina benu bafike bengathi you know bengathi ba-apologetic banxibe you know ezanto bazinxibayo. So and then again ke ngoku banee-families aba bantu and i-boxing si-sport of i-rags to riches. Awufiki unemali kwi-boxing. Sometimes abakwazi kwa ubhatala for i-gym. So wena as a coach funeka uyazi into yoba uzaba coacher for nothing. But wena this is your investment, you're looking into yobana kwi-future bazawukwazi ubhataleka, izawukwazi uphuma imali yabo, uzawukwazi ukuyifumana imali yakho out of the passes. So if ke kuyenzeka bathathwe xa beqala ukuthi then it's your loss. So yinto enjalo ayikho lula. So mna ke ngoku ndizixelele into yobana this is how you maintain, this is how you sustain, this is what you do. You treat these people as your resource because these are people, I mean, abafani nento yobana ndibeke ikomityi apha ndizawufika kule ndawo. And ke ngoku there are emotions involved and there are issues ze-families ezingasemva that you may not know of that may affect their performance. So interact with them. So, and he was like, you know what, he was a legend already at that time, Tamsi. So he was like, no, he needs to do it. And I don't have this time. My time is the ring, the big ring up and 30 boys, this game is okay, and that's it. So if you want to interact and younger the babysitting or do it, man. Why don't you do it? Why don't you assist me? Yes. Then I saw that as an opportunity. Okay, then okay, then I'm dine relations with the boxer. Kala, dine relations with your champs already, and dine relations with other promoters, other managers, aba manager ezinye boxer that are fighting with these boxers because ngoku dine ticket of working with them. And of traveling with them. But then it did not end there. Ndaba ne opportunity of putting a tournament together as an event. Okay. Now, because I'm assisting, but I'm assisting behind the scenes. All right. Then I will put the tournament together. These are organize amni accommodation, zonke logistics. Sure. Heyo nando yenza tournament leya. As a logistics. Then ke ngoku matchmaker ke ngoku yena uzadibanisa iboxer kuba ngaba uboxer abanizaba noboxer bani experiences nentoni bona benzelana. Mine mna is to make sure that the whole event iyenzeka. Kukho flights, kukho accommodation, kukho ukutya, kukho traveling, kukho intoni
and then ke ngoku again there's laa nto ye-hospitality bangaba bafikile ke ngoku funa uku-interacte naba bantu. Okay. Ngapha there is Rodney Berman. uRodney Berman usebenza noShona McTaggart, who was doing exactly le nto ke undiphela ndiyenza because ndiyikopa mna kuSean because I would shadow uSean. Okay. Ndibone ba oh okay, so this is how you do this and that and that. Now I want to take this because uRodney yena wayele promoter Head and Shoulders Above ezinye. So ndithatha ke what uSean is doing ndizame implementa kweli cala. So ndiyazifundisa ke ngoku. Until such time that I was like, but this is doable. It's a matter of ke ngoku. The only thing enshota ngayo into bana matchmaking. But I don't have to do the matchmaking. You appoint someone to do that. The matchmaking for you. And ilibele ke ngoku yoba funa ukube nemali. Okay, ndizawuza. Yokwenza tournament. Ndaqonda ba no because ndiyayenza lento and ndiyatravelisha nabo ndiyabona nationally and internationally ndina exposure. So why can't I do this? Okay. Andifuna license. Ndizawuyenza and ke ngoku sendifuna ufika kule level kukuyo. Andifuna ufika kwi level yoba ndibe ndisenza i-development nentoni sendilapha already. Ndilapha ko international world totally Africa whatever. Now ndifike ke ngoku ndibe ndiqonda ba but ezi tournaments baseMonti qha. Azisekho ngoku apha eBhayi. Zaphela ezo nto zafeta market. Azisekho koma-Durban koma-Northwest kwezindawo. Why? Ndiqonda okay mna identifying igap. Andithi ke ngoku mna ndi-identify ininji nqona ndizawungena kwasa space. All right. So ndimaka hayi no ndifuna uzenzela hayi ndi-apply. Baqonda ba yadlala lo mnikeni man, it will make us look good. Usekho kozanto ze-affirmative action. Okay fine, let's have a woman in the midst. Akho nto azawuyenza because akazopromota apha akudlalwa ndingene nyhani ndithathe i-license to promote. Ndithathe i-license andizoyifumana i-license. So xa ndingazoyifumana i-license ndingene ndithi okay hayi andizopromota i-males, zawupromota ii-girls. So mamel undithathe nje back uapplyile bathi no. Hayi bathanga no ndiyazile into bana andizoyifumana le license ndiyifunayo because zininzi izinto abazifunayo for me to qualify at that time. Sekulula ngoku. Okay ndiqonda ba hayi zathi zapromota amantombazana. Okay. Ndifike ndifuna le license ndijonge ngoku na kwi-TV nentoni sendijonge nama ndiyaphaka ndizoaplayela le-TV dates sendiyibonele yonke le ba kusetyenziswa njani. Ndiyayibona ndiqoma ndikwesa space bhala nazo ezi-box. Okay. So ndi-apply apromote amantombazana baqonda ba awekho mos amantombazana athetha ngawo and abekho amantombazana abhoxayo kwi-professional. The girls ezikhoyo zikwi-amateur level. So mna ndizofuna i-license of promoting i-professional boxing yamantombazana. Oh hayi ndayifumana i-license ndibhabha ba ngawo amopromoter ke phanza promoter bani ngoku amantombazana wekho kwa-professional. And for me to promote la mantombazana it means funeka ndiqale phaa ku-development. Yeah. Funeka ndireyise le mali ye-development and ke ngoku azokwazi ufumana i-television date ngale development funeka ndiyoziqalela phaa and it means funeka ngoku kubekho i-financial injection. You like abapeyi mos abantu beka amatsha. So mhlawumbi ngaske ndifumane ii-medals. You're forgetting i-logistics. You're forgetting into yoba funeka ubaflayisile abaflayayo from wherever. Uba abanye batravelishe funeka babhatalwe nguwe. Ii-officials ezi zakwa-amatsha funeka nazo uzizisile uzityisile. Uba ngabafuneke belele funeka ubalalisile. I-ring le bazawulwela kuyo funeka uyiqeshile ibhatelwe, which was not less than 6,000 at the time. So ngapha yi-ring ngapha zii-boxing gloves funeke zikhona funeke yonke ezi protective gears yonke izinto. So i-tournament i-event iphelele funeka ube nomculo apha, funeka ube ne-ambulance apha ezawuthi in case kukho into eyenzekayo ithathe ihambe nabantwana kubekho enye ambulance eshekayo okanye ezinye paramedics ezishekayo. There must be doctors ezilapha, 2 doctors that have to be paid. One doctor
or 2 doctors zipha ringside, so that when there's an unfortunate event where boxer enzakalayo, omnye doctor uhamba neboxer, omnye doctor iyashiyeka. You pay for all of these things. Yeah. You entertain these people. Yo, ndaqonda ba, hayi, hey, khandiyibona lena, kandiyibonanga ba, andiyibonanga isiza. Okay, fine. So raise le mali. Andikwazi ke ngoku uyofuna isponsor kwi-TV neentoni. And now, la mantombazana awekho nawo uba ndizawalwisa. So 2003 was a non-starter. Now I have a license already. Mine is to renew the license. All right. I don't have to apply and go through yonke laa nto inde yoba who do you have kwi-stable nantoni. Ndiyarenewa. So xa ndirenewa andithathi license yamantombazana. Oh. Ndigqithile kaloku ngoku. Sendiphakathi. Okay. Ndiveza intloko. Ngoku ndifuna ilicense yopromoter across the board. I-boxing. Ndipromote boxing. I'm promote mantombazana. But ndabe ndinayo la passion yoba akhona mani kwi-rugby. Ndiyayibawela uyenza le nto intobana ndiyiqale le nto lamantombazana beze ndibazise ngapha ndifuna uba nguduladula yabo ndifuna uba yi-trailblazer. Yeah. But ndizabenzela njani? Mandingene ndipromote i-boxing, not amantombazana. Wow. 2004 ndayifumana la license. Yo, that's 21 years ago. Yes. So now ndifumene la license. Ndakwazi ke ngoku apply ko-SABC ke ngoku ba ndifuna ukwenza tournament. Ndisebenzisa ke ngoku experience le ndifumene ba I've been to China, I've been to Georgia, California, I don't know about that nja. No, I've been to South America. Ndibuya kuzo zonke indawo. So I've seen this happening. And now when they are interviewing me, they think bona ke ngoku bathetha ne-novice because kaloku bendingabonakali ngexesha bendi behind the scenes. Now baqonda uba yo hayi ke nantsi face ke ngoku. So ndizaba ye-face yala promotion ebendiyisebenzela. So yo akasazi story. Bathi xa besithi uba ndithi deep end ndavela phaa ke ngoku into yobana no, and sekukudala ndiyibambile. The craft, the business side of it, the boxers, I understand the boxing. I understand the boxing, I understand the boxers, and the business side and the marketing side, because aloku ngoku ndisebenza le advantage yangapha yakwa-HR. Nezanto zeza-marketing, nezanto zangapha ya business plans nantoni. Sisalele ke ngoku ii-promoters zethu ngelaa xesha. Abakafiki kule nto yokudibanisa i-business plan, yokwenza i-marketing strategy, yokuzokwenza ezi presentations. Ibiseyilaa nto uba I can do a tournament, put a tournament together, nike sponsor. Now kuthiwa masiyi-professionalize. Yes. Masiyenze official izani zokwenza i-presentation. Yo hayi ke ndafika ndigqamza kuwo. Ndafaka eza presentations, ndabe ndifaka ke ngoku ii-boys ezi ndizawuzifaka. Obviously ke ngoku sendiqhelene nee-managers ezi zee-boxers ezininzi. Now with these managers I'm saying, look, ndifuna uthatha i-boxer yakho ndiyinike i-chance. Imanager into ifunayo uba i-boxer yayo mayilwe. So eyoba ulwiswa ngubani okanye akalwiswa ngubani na, it's immaterial, but iyadependa ke ngoku ngelinye ixesha uqonda uba hayi ke andizothengisa umntana wam ndimthengise to the devil ngenxa yoba. But most of the time i-managers umsebenzi wazo is to get tournaments and fights for i-boxers zazo. So now I go to these managers, sendiqhelile uthetha nazo vele. Ndifuna uba ne-tournament, so ndifuna ukudibanisa a bill. So ndicela udibanisa i-boxer yakho ne-boxer ethile. Ivumeke ngumanage uba okay no iyabona into yobana i-matchmaking yenziwe right in terms of the records zezi boxer. At least bayadibana athi uba uyaqonda uba hayi lena inamandla okanye kudala ikhona efieldini, experience yayo is more. Athi no, not this one. I can't. Umntana usemncinci, experience yakhe ayikamvumeli because ndizabe ndimthrowa kwi-deep end, ndizabe ndiyadestroya i-career yakhe kuse-early. So uqonda okay mayokhangele omnye umkhangelele omnye, but ndiphele ke ngoku idibane ibhili yam. Ndizidibanisa ii-bills ndiyotsho ke ngoku ku-SABC okanye SuperSport uba ndinale, this is the kind of tournament that I'm gonna put together for you. Amanye amagama ke ngoku ayaziwa. So which means
you're depending on other promoters and other managers and coaches, because now with boxing you cannot work in a vacuum. Awukwazi usebenza uwedwa. Awukwazi uba ngungqondo kanye uba Mr. Know it all, be good jack of all trades. Because still, even if you have boxers this stable sakho, they must fight with other boxers. Yes. So issue here, relations becomes important. That you must form relationships eziphucukileyo nabantu, and then when you have contracts with them, you honor the contracts. You treat boxers well, wins as a tournament. So, yeah, 2004, I got about 6 dates the TV. Oh wow. Mamnel, ndiyafuna into bangabana bangaphoswa abantu into bangabana the trips are overseas, because I remember bekhona uBramzile sithi efanini ndayeva yonke into ethethayo mna ndizobana xesha lalonto yenzeke mna, this is what I want to do. Yes. Then I remember you saying you were shadowing someone. Ushawn. Ushawn. So now Ushawn is working with Golden Gloves. Yena, Okay. another promotion. okay, so now we've got these two people, uBramzile plus noShawn. Yes. Yenze kanjani ke ngoku into ba from okwaqala No, there's a synergy. kuba ngabana ithini imemory yakho ngento ba the first trip uya overseas, the first trip uya PPP, nanku umuntu wasesite, nanku umuntu oqeqengqushwa, ngoku uyaflya, ngoku kufunwa ipassport. Ithini in regards to la excitement and what happened and wawuyela ntoni ba? I think uqala nanamba noZolani. Okay. Uhamba noZolani Phethelo. No. So ukhapha No. Ndihamba ne-stable. Okay, stable. So, because I've been communicating with these people, I've been talking to them, I've been saying, or rather, if you have your Don Kings, Sure. or Cedric Krushners, or depending on who the promoter is. Sure. So the communication is between myself and. So ndihamba ke ngongela tikiti loba administration ndilapha. So kuzawuhamba ke ngoku mhlambi your cornerman and the trainer ezabapha ekoneni. Then mna ndihamba kwela khasi loba ndingudim uShona McTaggart ngoku walapha kweliqala. All right. So ndim ke ngoku busy nale administration, ndim obusy nale boxer. So it's even better if a tournament yenziwa by your international promoter. Xa kufuneka Do they fit the ndihambile, bill? they foot the bill. They pay for your tickets, they pay for yonke laa nto ufuneka uyenzile. And then ube ne-allowance yakho, the hotel, they pay for your hotel room, so it becomes easy. Okay. Then ke ngoku ube nemali yakho yoba okay ndizawuspenda uthenge ezo nto unozithenga ke as your memorabilia, you know, when you come back uyazi into yobana, you know, this is you have something to show. Bangaba, I was in London, safikele Heathrow, and then we were going to a Sheffield and Manchester, sasidlula, of course, because the tournament was in Sheffield. It was Umbulelo Potila. He was fighting Paul Ingle. I think he knocked him. I don't think Wamnoka ku 12th round. As a result, Paul Ingle was out and Pumanga stretcher, waki coma for some time, which was bad. Those are the only things as a bad king of boxing, because you have those. So you pray for such. Ingenzeki, not only ku tournament yakho, but ku tournaments nje zonke ingathi ngaske ingenzeki, and you don't want that for any athlete or any boxer. So that was my first overseas trip in London. Then it was New York. New York is in Madison Square Garden. Okay. Siamano Zolani Phethelo, the former IBF champ. And it was beautiful still until Twin Towers. But decided Bin Laden makadile ngazo hayi ke. Hayi ke so yika kaloku because ngoku uyaqonda hayi siphelela akuphumi izicalls, akuphumi izifone, whether a landline, whether a cell phone. Sivalelekile lo. Kaloku izaba yi-fight nge-weekend. So kuphakathi neveki ngoku, so kufuneka ngoku simane sibheke ejimini kuyojinywa kumazuthi ulapha and ngoku untshatshaka mos ubuye eSouth Africa uyabona uba
hey nanze into yenzeka kwakuyatsha and abantu baninzi bayaleqa hayi ke into yethu ke mosileyo ba sifuna uba pha Yes. xa sisithi sesendleleni yapha iyawa iTwin Tower yokuqala and uyabona nazi i-US Marshals ntoni kubhizi apha hey NYPD this and that we even have those pictures so siyaleqa sifuna uyobona asiyazi bazizawa eza Twin Towers the intention was that ziyawiswa so uyibona xa isiwa so lapha kufuphi siqhunqu ngoku silapha obviously ngoku ufuna ubaleka ngoku ba ubaleka nobomi bakho ba kuyafiwa ngoku xa sisithi nansi iplane yesibini ingena kwenye ibuilding yesibini hayi ke saqonda ba ke kuyaliwa siqonde apho ba kushubile ke ngoku apha Khasisho kwanto ke emveni koko. So we didn't even think a tournament was going to take place. Yenzeka no Michael Jackson wayekhona wayezaba ne-show. No yama kaloku ngoku ya postpone. Okay. No for the whole week. Then it means the whole week promoter must foot the bill. Kanoni lapha funeka nityiswe nguye nibhatalelwe nguye yonke into. Hayi useholiday. But ke ngoku into emandi into ze-acclimatization for iboxer. Okay, so uyaqhela. So uyaqhela ke ngoku umane siye ejimini umane sithini yonke laa nto yoba ngaba esasifuthu okanye kuyabanda okanye kushushu okanye mhlawumbi you know whatever yenzekayo but uyaziqhelanisa nomzimba wakhe but yasinceda ke ngolo hlobo but ke ngoku unxubile obviously because you are stressing and at home nabo bayastressa ba hey into makwenzeka ntoni because ngoku akho communication until until after some time then zavulwa ke ngoku lines and then kwaqhubeka ubomi as usual so but ke in short zeza trips ke nje and then esendiziyela ke ngoku koma Czech Republic senama ne-boxers ke ngoku zam ezi zingamantombazana xa siyancokola back and forth so uzazihambela uqonde ba jonga akwazi kwa language apha and akho English ethethwayo apha but you are here ngesibindi hayi ndizibone phambi naba no jonge hayi mntakazakhele yo Ndi happy bona nje yazi but ndiyazifuna ne-details zoba especially uba iqala njani into but ngoku andikho confused undihamba kakuhle uhamba nami kakuhle okay ndiyayibona ngo-2003 azikho unikiwe i-license for i-females but now i-challenge is zi-amateur akho-boxer yes amateur bona akho-professional yes yabo then xa usithi ke ngo-2004 xa uyorenewisha usewubetha ndikwi-boxing ngoba ndikokwi-girls and then nalapho xa ungena ukhangela abantu bamanejayo yes yabo khangela ii-managers khangela ii-promoters because ezinye ii-boxer zine-contracts nee-promoters zazo ezithile okay but now the problem with that is that i-promoter must promise you into yobana ndiza kunika ii-fights eziyi-3 mhlawumbi ngonyaka ibe mhlawumbi ingazokwazi uba nazo za fights eziyi-3 so kufuneke ke ngoku uminimum la 3 yes sakunika at least a minimum of 3 now akuzokwazi mhlawumbi uzidibanise za tournaments eziyi-3 mhlawumbi uzakwazi uba na-2 at the most then it means ngoku iboxer yakho izawuyolwa kwezinye tournaments zezinye i-promoters then that's how ke ngoku that's why eza relations zibalulekile okay so I did presentations and the business plan was beautiful and it made sense to the powers that be. They bought it. Then bandinika ke because nani bida dafumana about 6 states. 6 that was huge. You know I heard of ezinye i-promoters ebezifike ezikhona mhlawumbi abanye bafumana no-2 bafumana no-3 not because of anything because of the presentations and ke ngoku ngela xesha ngoku ii-promoters zethu mna took that advantage because bebengakayibambi lento yes business plan nezintontoni uba yeyi lento yebo-professionalism nani a few were kwesa space but abanye abaninzi that understood i-boxing and that had been there and that were passionate about boxing and could put tournaments together bebekhona but ngoku funeka sibonise apha sell this idea yakho yibeke in black and white bangaba
This is your idea. This is how you're going to do it. This is how you're going to sustain it. This is how you're going to sell your tournament. This is how we're going to get your viewership. This is how you're going to maintain as a standard. And this is why we should give money to you. Yo. Why must we give money to you? What is in it for us? Yo, So, gogo ufuna ukubaxelela loo nto, ufuna ubaxelela uba ndinayo uba uyaziwa mani ubani uba ngaba uyiboxer e-10-10, uyi-champ, uyinto. So, why must I, you know? So, ndifika ke ngalaa xesha. And I took advantage. uyayazi lenza kule nto ongayaziyo awuyazi le nto ndizayithetha uyaziva uba elaa xesha uthi ngo-2004 so from ke 2003 2004 ubhizi ngolo hlobo I am convinced ukhona emaphepheni ngelaa xesha Yho, maninzi. 2004 Maninzi, 2004 ke mna ke ndisemdantsane eprison Bayayibukela ke i-boxing yes phaa. so 2004 ndisemdantsane 4 5 6 ndisemdantsane Yes, now xana etrongweni ke ungumntu okazobhala yes. awuzawunikwa into yoba ube ngusecretary for into yonke Okay. so ndandingu-general secretary ke weboxing Yes, wena, yasemdantsane eprison Siyabalwisa kaloku ezi tournaments. yes Bayalwa apha. yes so ndilibele nje nalamagama obhikisha phayana Yes, yes, noba yes. ndizilibele ezi boys ngelaa xesha so yayindimane ebhala izinto ke Okay. for imdantsane eprison Okay. yabo That's Ngu-general beautiful. yeah Hayi, So- wasincedisa. so Wasincedisa ngoku kakhulu. phayana ke zazimane boys ke xa zindihyper up zithi hawuze bangu-Don King wena yimyo lo Yes, yes, bafuna yes. ndibhale Yeah. ezi zinto because Yeah. every time usenza you must write to head of prison Okay. uba ngabana kukho i-tournament esiyifunayo iseXesi prison All right. ne? Okanye ise-West Bank Okay. okanye kwakho into eyisanabo Yes. yabo? Yes, it's yabona amateur sakho. level. Yeah. Amateur board, yeah, boxing. Yes, so yes. kukho yona siyayi-invite from ngaphandle izolo apha etrongweni Yes. so sinee-boxes zangaphandle zazolo apha ngaphakathi Yes. yabo okanye I think at one point bakhe bakwazi nophuma Yeah. ii-boxers zihambe zolwana ngaphandle you know so ngelaa xesha ke ngoku heyi kumane kubukho heyi sestereo hot hey sestereo hot kuthethwa ngayo le sestereo so ke mna ndikwazi Yeah. like that's what 20 years ago Yeah. We made so much noise thanks to Yes. the media and people Yes. like you that were writing about us. And I think now what made istory sam sibe wow is because kwela level ye professional don't ye boxing ne TV nendoni na there was no female ibikhoyo. nazi into edla ngothetheka into yoba ngabana Ndangena ke ngoku Yes. nda-infiltrate mna kwesa space. yeah Hence ndisithi mna my plan kwasekuqaleni was to go there kwaba SABC. Ndiqoma izandilibazisa le but makubekho abantu abakhoyo apha egroundini abazawunyusa ezi boxer ndizoziganga kule level nditogqiba ke ngoku ndiqhube nabo. yes So now again ke ngoku into ke ngoku endenze into yobana abantu babe nala interest was kulaa mkhanyo babendakhele wona uba hayi uzawukhawuleza suke Yes, hayi yes. jonga lo uzoba mhle apha yes Ntoni. yes no then ke ngoku ibe zeza interviews. yeah Now I remember I had uBert Blowit who was supposed to interview me ku SABC okay kusekho Walter Mukwena no Butloyiso was working for SABC naye as a commentator. Oh so ndibizwe yey ndifumene ezi dates ke ngoku ndine tournament endizayenza beBhayi ndina 6 dates ze-TV big deal and it's a woman and it's the first you know uba isenzeka in South Africa nanani. Now okay cool ndiye ku-interview ndifakwe ke i-makeup yonke laa nto. So I don't know uba uBled did not understand uba ngaba ndiyi-female okanye kwathini okanye uyibambe emva and then he was like no I can't crucify i-career yam ngolu hlobo ndibe ndi-interviewer yeah this girl and akho ndizawuphuma apha Sixoxa. ndizambuza andiphendule ntoni ngeboxing akho nto ayaziyo mani akho nto azawuyazi wayazi waqonda uba akafuni ukundithrowa kwi-deep end and akabaweli ke ngoku ndi-embarasa eTV-ni
He came back to say that. And then as a result, he had a beautiful story Oh, since wow. Durban after that. And then he came back to me to say, I regret Wow. not interviewing you on that day because I didn't know that you were so knowledgeable. Queen boxing and the promotion and the sport and events, at large. Uthi, I regretted because now I'm watching you with Walter. Walter ngapha is asking me questions. Kuputloyiso ngapha is asking me questions, and we are flowing. Upholile. I'm home. Yes, upholile. I'm home, and ziyaflowa impendulo nje. And I was not even prepared ngezanto zoba what are my questions? Ndangekayibambi mos lanto bangaba hayi khani nibethe zithini questions zami. This was prepare. No, you come across the questions up and you answer honestly and honestly and with the information that you know and the experience you're tapping from the experience that you have and with the boxers, you know them, you know their records and you know man your craft. Chonga yazi ntoni andifuna uyiphosa bona nje this thing it's very important for umntana omncinci obukeleyo, not necessarily just umntana omncinci, even nomuntu omdala. You know, if they've missed it so far uzotsho ngoko isikolo is powerful. Yes. If by possible that is what helped me. That's if you that are is what, possible. because ndingene mna ngala angle. Yes, if by possible because ndifuna apho silandele khona when besixhobo sakwenza lento my mind just went crazy ngento bangabana ininzi into esinothetha ngayo apha which is sizaya nakuzo ngezinto ezindizibawelayo. We sine problem ne-employment abantu baphangeli, sine problem nemali ayikho imali. Okay. And yet nasi sport, and yet esi sport esi umenshine izinto kamahandi uzibalile izinto bembe uyazenza. I mean into ze logistics kukhona icompany bebuhoya lonto leyo into bangabana I will deal with the traveling yaba bantu. Yes. I-accommodation pha, Yes. like preparing into yoba kuza kwenzeka ntoni phayana, There's venue catering. ininzi nje into phayana Yes. eyenzeka. There's music. Even There's dancers. Your entertainment. Kugcwele Ngapha, nje. kukho aba the live acts. There's so much. Yes, and then from phayana You've got ushers. You've got security guards. You know? mamela so ndifuna nje la part into bangabana whoever is watching makayazi importance esikolo. Yeah. Mna ndingabusy ne-camera but if usikhona isikolo kum I'm able to think the same camera can we do a podcast ngayo. Yes. So the same podcast, what can we do in terms of broadcasting, in terms of the content, maybe happy, eating. I cannot have that if I see You know, okay, what else is important? Is that you have this know-how, camera and everything else. But there are technical guys that you need to perfect lendo yenzai. And if you cannot open as a space, soba, I cannot know everything. Okay. And if for me to be able, ndizofika kule ndawo ndifuna uya kuyo, mandizi surround with people that have the necessary skills zalendo ndifunayo. Xa sowusiphosile isikolo, usiphosile ke ngoku fine. Sure. We are here ngoku. Asobuyela apho. Ungamane usenza the short courses at this and that, but you have an idea. You have a vision. Now you know what you want. You know what it takes to get there. And you know i-capabilities zakho. Identify ke ngoku aba bantu that can assist you kule dream yakho. You know, there's a quote apa, and that's like kukhona kwaba bantu baka Facebook okanye WhatsApp because one of my friends. Ithi uba ngaba wena akuyisebenzisi ingqondo yakho nesikolo sakho. Omnye umuntu uzasebenzisa la ngqondo yakho nesikolo sakho for igame yakhe. Exactly. Because saqasha wena mina nezasikolo siyileyo wena. Uzondenzela umsebenzi ndikubhatala. And then now mna I get all the money and I pay you le mali yakho upaya malini kule ndawo kuyo. Okay, how much is it per hour that you need? Or if ndizakubhatala ngenyanga, this is how much you want? Oh, okay, cool. You work, I pay. Yes, And then mna ndisheke ndi smart.
If I can't go and do that presentation or put it together, someone else must put together the presentation for me. Ibe proper, ndifumane umntu that will go and do the presentation with me. Because I must be able to just introduce a team yam, ndiyazulisa ke ngoku. Yeah. Bandaqonda uba izandibethe izawukhawuleza indibethe kuthiwa ke ngoku sifuna uva ba okay kwi-finances nime njani okanye how do you plan to do this or how do you plan to market ndithi hayi ndinayo umntu we-marketing ndithi ndicela ubani angene kwinto ye-marketing nanko we-finances uzawubetha kweli cala ngapha. You pay those people. Yes. Yes. And you empower yourself, you equip yourself with that. Xa sowushiyekile. But it's important ke ngoku ukuba ne-overview. Wena ke ngoku, wena on your own, ube ne-vision yakho, uyazi uba this is, zibalulekile zanto ayizonto ezipapepeni qha. Ba my vision, my mission, no. Yeah. These steps ezikubonisa uba how to get there. Hayi, jonga ndiyavuya bona nje basifike kuloo nto. Andifuni singene kwicala le-business kakhulu, ndifuna siyibambe sizohlala phasi to show opportunities. Boxing is business, Yes. especially for me as a promoter. Ndifuna Any other promoter, if a promoter does not approach boxing ngala hlobo, you lose it because are your charity organization. You need to lose money to make money. Because funeka uyipromotile, funeka uyimarketile. Yes. But now you must be able to say, even if I lose this money, I'm going to get this money par. At the very least, I will break even, but I won't be on red. Okay. Because now I also want to sustain the business. Okay. Because boxing, promotion side, boxing is a business. You must make money. Okay. Mamela ke ngoku. Nakumuntu sibukele uyasithanda sibahle mosithini sibona. Sibahle. Yes. So ngoku I understand the boxing but uyazi bakeliyo ke boxing. Okay. Ndiyabawela sibanike nje i-crash course nami ndizokwazi ungena into ezi basic siya set up about the promoter. That is what you do. So kokuqala before we move on, are you still the only okanye one of the few No, I've female promoters No. ngoku 20 years later or 20 years later? Hence ndithanda ukusebenzisa elagama lithi trailblazer, Okay. la ganda Sure. la vula indlela. Sure. Because I've managed uba ngaba ndivule indlela for a whole lot of other promoters, female promoters. All right. And ke ngoku indincedise entweni mna lanto. Qala besithethile mosathi besinganazo females bezi very few. Sure. Females ezikhoyo kwi boxing. But then 2007 I had the first professional international boxing tournament. Wow. Females only. And the females esinazo ngoku sina 5 females in the country. But as now opponents. So it meant hence ngoku sino international because I had to get the opponents from Brazil. Chinetiza. Now it becomes important for government to come and assist. As a scholar ngoku siyaphinda siyabuya siyanceda because funeka ubhale eza proposals. Ubhale ezazinto zonubana we are females, we need government to level the playing field. We want to be on par with our peers and if males can do it, nathi we can do it. There are women that aspire to be, la language ngoku iyangena ke ngoku apha. So kwafuneka government andincedisile because now funeka siflyise i-boxer from Brazil to the country. Siba accommodate and pay them in dollars. Now funeka uraise la mali. So already sandi-infiltrate ke ngoku i-Durban ne-Northwest ndingenile manje ndabuya ndazothopha eBhayi ndivusa i-boxing kweza ndawo i-boxing ibiseyifile kuzo. Ngokubuya kwam ngeza dates nazifumanayo ziyi-6 then ke ngoku xa usiya kwamasipala ke ngoku uya already unento oyiphetheyo uthi ndine-TV ndinentontoni ndicela nindincedise ndenze le tournament for and on your behalf ndipromota nina umasipala the city. Yes. And then ke ngoku ndiza ne-TV, so many viewers will be on TV watching as the promotions nantontoni okanye le tournament and you're sitting ngoba bazawukhupha bosezandawo zithile ze-tourism within. So at least you're standing on the shoulders of a giant already. All right. So
Then I managed to get female promoters. In fact, I managed to encourage them or inspire them to say, look, we want to do this. And they say, Northwest team na, tournament is only when she is here. And but at some point we didn't have female boxers. So we only had 5. Then someone said 5 to 10 to 20 to 30. Wow. Now, a problem kwabakho that lull yayikho yakhona la blackout ye-boxing akukho promoters ke ngoku zithatha license abapromoti akho mali. So at least me being a female helped me uba ngaba ndiyonqonqoza kwamanye amacanga uba ngaba masibhalansiseni le equation because emails zikhona asikho thina. So but ke ngoku funeke uye only ke ngoku kungo-August i-month ye-females ke ntontoni ngala Women's Day yeba ngaba ndilungiselela i-9th ka-August so for them to be relevant ngapha ke ngoku kwelicala, then they would support i-tournament yakho because it talks to females in boxing and it talks to laa nto yala Women's Day. Udlula kwaye balibele ngathi ayikho kwenye i-tournament. Ngoko amantombazana ayakhula because ayayibona uba iyasebenza le nto and bayanyuka baza kwi-professional. Now I'm the only one okhoyo ke ngoku apha. I-males, they don't want to promote abantwana bangamantombazana because bayibona ezindlala. And ke ngoku mna xa ndibangenisa, most of them ndibangenisa as undercards because abanye baziye kwi-amateur. So ufuna uba expose ke ngoku ubaveze ba abantwana ba hayi baye besiza nyani ubabona bajonga bakulento le boxing. Noni Thenge unathi Myekeni gaba yaboqala. Almeida Bomikazi ila first 5 ye boxing. Then go bakhula ke ngokabanye baba zi-champs baba zi-world champs ononi no unathi basheka ngokabashekileyo but yaba lihlumelo labanye. Kwathi ke njengoba kukhula ke ngokamantombazana kucaca ngoku uyawuba ne-tournament eyi-1 even if you have 10 girls for instance. Okanye masithi una 14 so uyakwazi udibanisa i-bout not i-bout but i-bill ube ne-bouts eziyi-7. Sure. But uphela kwaza bouts ziyi-7 abantwana bazophinde balwe kulo nyaka uzayo ngo-August. So when we had ezinye female promoters coming on board besuka kwi-provinces zabo nabo they are able to talk to them their local municipalities. Okay. Bangene ke ngela tikiti lam. All right, then they are able to promote abantwana bakamantombazana yaye ihamba inwenwa ke ngoku. So men can fight kaninzana. So at least ke bayakwazi ufighta kaninzana ba ufightile kum so uzafumana omnye ose KZN but then it becomes expensive ke ngoku because as females zithetha ngazo zithe sa kwalapha eSouth Africa. Omnye use Joburg, omnye use Cape Town, omnye use PU, omnye use East London. Tournament is a Durban. So iyakubetha wena mntu that is focusing on females in boxing because it's an expensive exercise. I-boxer eseLimpopo funeke travel ishise kuqala to Joburg and then I fly at Joburg to le ndawo kuyo and then accommodate with 2 people. It's a boxer plus 2 with 2 people. Lo sekoneni nalo utrainer wakhe nalona wamanzi but it's a boxer plus 2. Sometimes ke ahambe ne-promoter yakhe okanye ne-manager ne-trainer but it's a boxer plus 2. So kwezi ndawo zonke una 3 people that you have to bring. Iba expensive ke ngoku kune-mails because uyakwazi ufumana ii-mails endaweni eyi-1. So in short or kuyo yonke leyo explanation ke ndikunikile there is more female promoters ngoku. Oh, wow. Ezikhoyo and there's more female even managers that are into that space. And then ne-girls zethu zikhulile ne-titles nabo baninzi abantwana bane-titles ngoku nge-titles from your provincial title holders, SA, international and world. And kwezi bodies ngoku zonke because they are different. You've got your IBF, IBOs, WBF, kutesa. So nabantwana bethu nabo bathesa. So I can safely say
For that one, I really pat myself on the back to say, and ndiphikelele, yabona lo mase kuphikelela, I know nam ndiphikelele phayana, because I didn't want to fail. Even when the odds were all against me, ndiqonda ba akugqitheki apha. But ndithi there are females ezijonge mna ezithi jonga, I'm doing this thing and I make it look easy, and I call easy, and I can't fail, not for him but for aba bantwana bazi-boxer naba bafuna ukungena bazoba lapha nabo bazoba zi-promoters and managers, and in fact not even kwi-boxing, nakwezinye fields that were previously male dominated. So if I fail, I'll be failing even naba yabaqonda ba yo, I don't want la embarrassment of being kwesa space. Mamela, kokukho old back gene. Yes. If Londo, there's nothing similar to that, ngoku. We don't, not now, we don't have that as yet. Okay. Sise busy, umane ufumane zo sponsor, sihambe, ufumane ugree, ahambe. And then at some point, that's now, Vodacom. Wayeke wasizama, zaphela. I think ngoku umandi ngoku minister wethu, because minister wethu okay. And okay, hayi uze ngamanye amandla andifuni ke andaba bazathatha njani xa ndizathi uze ngamanzi egeza kum ayomnto imbi, but uze jonga unesa spirit, unala energy, unala drive le yakho. Yeah, mamele ke ngoku ndiyabambeka kwinto bangabana hey ndiconverter imali yaka Mayweather, ndiyambona pha worth $500 million US. So xa ndiconverter hey lo muntu mosi apha kuthi worth 9.5 billion in rands. What has it done right? Is it because America? Can't we do noba ke half yala 9 billion noba ngu 20% sibe ne box enjalo? Yinto only phosakalayo apha if sine chance now to say into bangabana bani okanye bani makuvuleka into ezithile for us. Ndiyavuya because uthe even ngaba 2004 up to 2006 when you were behind bars ubuyibukela boxing ubuyilandela ububhala ngayo unguwe umain bar. Then uyayibona xa kukho tournament kuthiwa ise Las Vegas, kuthiwa ise Madison Square Garden, uyazibona isponsors, uyibona seyiway in, ubona ba ayikokuhlobisa iring ezantu uzibona pha wonke lamagama uwabonayo bhatele pha lawe yesoka kwi-UEFA kwinto like when Europe for soccer betha ngolo hlobo ne-boxing nayo. As long as singakafiki kulaa ndawo asizoyenza imali, because even no-Rodney nabo noma banemali ephelele endaweni ethile, iba si-sponsor esithile phinde sicime, ibe zezithile 1 2 3 siphinde sicime. But if we can have ezaa sponsorships zingakayana baze nathi we need to sell i-boxing yet, because iphuma kuthi, we need to market it such that wonke inikisa umdla, abantu want to be part of this boxing. Okay. Yabona, for instance, when we used to have tournaments, what I did right again that I know other promoters took when I came on board, ndize ne-flavor ye-females. Okay. When I came back, in fact, when I not came back, when I joined promoters as a promoter in 2007, fully fledged, I brought entertainment because ndikope ezaa zinto bezisenzeka internationally. Xawuye phaa abantu must travel, abantu bazobona izinto. I-exposure yakuncedisa. So ndaqonda ba i-branding apha is important. Apha i-boxing yi-event and yi-entertainment. It's not just they dress up to go there. They dress up to go there. And then kubekho ngoku your VIPs abobani nobani aba bantu ufuna ukubangenisile free and ufuna ukubatyisile uba-hoste, then it means ufuna ukubhatele la mali ifuna ukuyazi uba unalena imali that you're going to use to host these people. So it's part of your marketing. You use money to make money, you lose money to make. Now ke ngoku you go out there uyonqonqoza kulaa minyango uyofuna ezaa sponsorships. Njengoba ufuna sponsorships nje uthi mabaze apha, how are you going to entertain? You need
abantwana badansayo, we do have. And then you will pay abantwana imali ezithile. You need bazawucula bathintini. You need some catering. Balwayo bazileyo bakwi-boxing yakho. Uyabo? So istarte ngamlando. Oh wow. Then damane ndiyenza ke mhlawumbe uzofumana isponsor eKZN bakuncedise, then ibe zi-track suits mabanxibe babe neat, babe branded, babe thenteni, xa i-tournament yakho mayibonakale look nazi boxers, they are clean. So iyancedisa ke xa uyofuna isponsors. But then ke okasinayo i-consistency nalando yoba uzawubona le yakho i-tournament abone enye qonda we don't want to be part of this. Oh wow. You know. Mamela ke no siyabulela kakhulu yazi ejonga di excited man ingqondo yami iyabala ngokuthetha sengicinga into efuneka sibe kanzenzeka. I can say apha singuphikelela podcast ipart esinoncedisa ngayo ezixesha lihamba in terms of collaboration would be profiling the boxers. Yes. Because Mayweather no ban because that's a different ndo ba si profile so people to know about. Yes, I wanted to go there because that was Yeah. your question. Profiling is important. Yeah. Branding is important. Yeah. And marketing yourself is Yeah. important. Yeah. Ngapha Mayweather nguye notatakhe. Sure. Eqonda yonke lanto they keep it in the family. Now uyazibona into bana kukho lanto ye-boxing ethi i-boxer is your employer. Nguye because Sure. for you to put together a tournament, awukwazi uyidibanisa i-tournament ungenazi boxer. You must have a boxer that is prepared to go into the ring and a fit that you can be able to sell, and a boxer that is marketable. Ukuba marketable kwayo kukuba yona qala iziphethe njani, ijima njani, and the style sokulwa, and nayo ikwazi ukuzipresenta out there izithengisi. So Mayweather mastered that. Masterisha the art of boxing. What wayibona ba look ngolhlobo lam banam ndingene ndabona but le nto promotion I can do it. But I can promote myself. Wow. And take yonke le mali ithathwa ipromote is a kum. Okay. And then I call the shots bangaba ndizibhatala malini na. Okay. Then even if i-tournament ngokuyenziwa nguwe, I'm able to say to you no, I'm not going to take this. Mna I can only fight for so much. Ndiyakwazi ucall shots because I know what is going on behind the scenes, and I know xa kukwi-sponsor city, chances are it, and ndiyayazi intobana I will be able to pull the crowds, and I will be able to make that money even for you. So I need you to pay me this much because mna I walk the talk. Wow. And I will bring the people that will come and watch your tournament. I will make your tournament big. So then was promotela go. Wow. Ndiyayifuna ePayi bayangcolela aba. But it's Dallas sense. Mamela. Yeah, those are our boxers that no way through there. Here we've got Yes. our white boys. I want- Abalapa, but these are new boys that are in the game, and watch out. Yes. For Look, more. I want and I can say here in Yoba, we are definitely going to manage profile. Sayifumana indlela yokwenzana. We must do level, see amen at level if not more, because we need to go out there and source funds. Look for sponsors. We are going to be part of that. Yes. Yes, Thank you. Enjoyile man, and I knew by Isabanjena, vega man kakhulu, because these are the things that are ngazo. People don't know the industry kuqala. And I'm really hoping umntana osesikolweni umuntu othenteni azibone ba uphi kwelichina inde izinto zininzi ezenzekayo apha but khazikhangela ba uphi wena kwelichina lapha I think where can you do izinto what you're yes. saying is asincedisa, especially now with the type of a minister that we have, Okay. who is flamboyant and excited about the boxing and wants to correct zonke eza mistakes of the past and make sure that boxers are paid correctly, net tournaments, Wow. net tournaments ezinemali serious, and then ke ngoku I'm hoping into bana sponsors they will take us serious. Alright. And naye ke ngoku he will assist us to go out there to say if you have a minister in China that is backing you up ngolhlobo, then it means I can be part of that. It's a moving wagon, and izawuya kula ndawo yezasoka. Hopefully, yeah. Sikhona sizabayiphatha Thank loo you. nto. Thank you so much man for ubukele uphikelela podcast engqindilili. Bantu bangalibali ke to like and subscribe. I am grateful into bangabana
20 plus years later Yeah. ndandikubona seseleni ngoku lapha ecam kwam Yeah, utshomi yeah, yam yeah, Hey, yeah. into And ziyenzeka I'm proud of you because Yes. the developments Yo, zakho ndiyaqala since. ukuxelela uba kudala ndakwazi ne Yeah. ndikwazi libhandini No, but when you came, because ufumene iinamba zam kusista wam wabe ubuye usithi jonga ndifuna senza le nto le boxing ndifuna sithi qha wabe ke ngoku uneento ezininzi. I think xa ukulaa ndawo unetshansi eninzi yokucinga a whole lot of stuff. Yeah. But you've done most of the things obuhleli Endifuna uzenza. uzicinga bothe ufuna uzenza. This one is part of It's part of those. it. And Lena, I'm we're going proud to, of and we're going to use this vehicle for le nto esincokola ngayo ngoku. Thank you. Yeah, but we're going to profile it ngendlela yethu ingene ithini. Ayizungenzeki into kaMayweather. Mna ndijonga ndibe frustrated la mali. Kuma this boy, hayibo kutheni ingenzeki njengapha. So sizayenza. Thank you. Thank you so much man. Thank you, Pikileyo. Bekumandi kakhulu. Sure.